Buenos días, amigas y amigos, bienvenidos al canal. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Soy Sergio Vázquez, asesor comercial de Mazda en Manresa. ¿Qué tal? Si eres fan de Mazda y estás pensando en adquirir uno de nuestros modelos, este es tu canal. Visita todos nuestros vídeos donde podrás ver información sobre nuestros modelos, actualizaciones y tutoriales. Y si te gusta, como no, suscríbete. Bien, en el último vídeo pudimos ver el nuevo CX60 en su acabado Mura y además venía con todos los paquetes disponibles, el Convenience and Sound Pack, el Comfort Pack y el Driver Assistant Pack, y también con su techo panorámico. Bien, en este vídeo vamos a desgranar qué es lo que lleva el paquete Convenience Pack, uno a uno todos sus detalles y dónde lo podemos utilizar. Vamos a ver dónde podemos o qué opciones tenemos para poner packs en gama CX60. Tenemos la versión de acceso, que es la Prime Line, en la cual no podremos incorporar ninguno de los paquetes, vendrá tal cual. A partir de aquí tendremos después tres acabados, el Exclusive Line y los acabados especiales Omura y Takumi. En estos tres últimos podremos poner todos los paquetes o combinarlos como queramos, con techo o sin techo. Vamos a ver uno a uno qué equipamiento nos lleva el paquete Convenience and Sound Pack. En primer lugar tenemos el portón eléctrico con función manos libres. El portón eléctrico lo podremos abrir desde el botón del portón, desde el mando, que os lo voy a acercar, tenéis el botoncito para abrir el mando, también desde el interior en la posición del conductor y con la función manos libres, que es pasando el pie por debajo y nos apertura. Aquí tendremos el botón para cerrar y también con el pie podremos cerrar el portón. No deja de ser una comodidad más, sobre todo cuando vamos a la compra. 2. En el maletero incorpora aquí un enchufe para poder poner una neverita o un electrodoméstico con la opción del cargador de coche, que es de 1500 vatios. Y en las plazas traseras número 3 también incorpora un enchufe para poder cargar sobre todo ordenador portátil o cualquier otro electrodoméstico, justo aquí, de 150 vatios y 220 voltios, como los de casa. Número 3. Los cristales traseros oscurecidos. Tanto las ventanas traseras como la del portón. Tenemos una pequeña luz de cortesía en cada una de las puertas, justo debajo de la zona de los objetos. Está por aquí, así os la puedo enseñar. A ver si la veis, aquí, justo aquí. A ver si os puedo enseñar cómo se ve desde dentro. Dejarme... A ver si lo veis allí. Allí lo tenéis. Pues en cada una de las puertas, en la zona de los pies, justo por aquí, tenéis una luz de cortesía. LED, claro. También tenéis en el reposabrazos central. Ahora porque es de día y no se ve. Aquí sale una lucecita LED. Que de verdad que para cuando vas de noche, por aquí se ve muy bien el compartimento y no molesta en la conducción. Más cositas. También lleva la carga inalámbrica, que está situada aquí, justo detrás o delante de lo que es el cambio automático. Y simplemente con dejarlo aquí ya carga. Veis que tenéis también el botoncito del encendido. Os pasará que el coche estando en parado no cargará inalámbricamente y veréis que en cuanto empiece a circular automáticamente ya se activa el teléfono con la carga. Y también tenemos lo último y novedoso, que es el cámara 360 con función View, con ver a través. Os lo voy a activar, que además aquí en el CX60
el botón para activarlo cuando queráis lo tenéis aquí. Voy a cerrar la puerta que se ve un poco mejor. Sí que es verdad que aquí dentro del concesionario no le sacas el tanto partido, pero es que lo veis todo. Ahora, porque tenemos la delantera, vamos a ver la marcha atrás. Voy a encender el coche. Con marcha atrás, es que con esta manera, con la función View, te genera una visión total del coche. En todos los lados, no hay ángulo muerto. Y con esta gran pantalla se ve muy bien. Además, desde el botón que hemos visto aquí, podéis cambiar diferentes posiciones de cámara. Funciona si la queréis un poquito más panorámica. Podéis jugar como queráis. Y por último tenemos un nuevo y gran sistema de sonido Bose con un total de 12 altavoces. Y se componen de, por ejemplo, un amplificador digital que tenemos debajo del asiento del copiloto, que no se ve. Tenemos un altavoz Twiller de 80 milímetros que está en el centro del panel de instrumentos, que es este que tenemos detrás de la pantalla panorámica. Dos altavoces de agudos de neodimio de 25 milímetros que están aquí, justo en la puerta detrás del retrovisor. Uno y dos allí. También tenemos dos altavoces de graves de neodimio de 115 milímetros, que estos están en las laterales del coche y además incorporados en el chasis del vehículo, que de esta manera reduce vibraciones al interior y mejora la calidad del sonido. Cuatro altavoces de medios agudos de 80 milímetros. Estos son los que están en cada una de las puertas. Uno, dos allí, y para que veáis también aquí en los traseros, altavoz aquí y altavoz allá. Después tenemos dos altavoces envolventes traseros de 65 milímetros que están en los pilares C. Déjame verlos así, os los podemos enseñar. Estos son los altavoces envolventes 1 y 2. Y tenemos por último en el maletero un altavoz de graves de 130 milímetros. Que esto está justo aquí debajo. Pues este sería todo el equipamiento que incorpora el paquete Convenience and Sound Pack. Recuerdo que lo tenéis disponible en las versiones Exclusive Line, Omura y Takumi, que podéis combinar con el resto de paquetes. El paquete Convenience and Sound Pack tiene un precio de 2.850. ¿Qué os parece? Dejadme en comentarios si lo veis interesante este paquete. En los siguientes vídeos veremos el Comfort Pack y el Driver Assistance Pack, para completar todos los packs que incorpora CX60 en sus versiones. Bueno, recordad como siempre, suscribiros al canal y dejadme en comentarios vuestras opiniones. Nos vemos en el próximo vídeo.